Kasih pemandangan lagi guys lo sini ya. Pemandangannya. Nah di sini masih ada jalanan yang setengah guys. Jadi setengahnya lagi belum dicor. Untungnya jalan yang kita laluin yang udah dicor guys. Jadi setengahnya belum nih. Jati itu tinggi banget lagi guys. Ada sekitar 20 sentian guys, 20-30 senti lah. Oh nih batasnya sampai sini. Enggak juga nih, masih ada sampai sini guys. Masih setengah belum dicor. Nah ini batasnya sampai sini guys. Sebagian aja ya. Nanggung banget ya ngecornya. Ya dari pemerintah sih guys. Nah ini belum juga guys. Keren udah. Ternyata belum juga. Tuh kali-kali lagi. Nah di sini ada tempat kopi guys, enak. 200 meter belok kiri guys. Patokannya sini guys ya, Alfamart. Oke, jalanannya benar. Kita lanjut jalan lagi. Nah, jadi setelah 6 km, nah kita belok kanan guys. 6 km dari jalan yang tadi kita belok kanan. 300 meter belok kiri. Mana belokannya guys? Ini. Kelewatan dikit om. Belokannya. Ini kalau sini jalur beda lagi. Balik arah aja ya, sini ya. Kita salah jalan guys, kelewatan. Wah, lewat perkampungan guys. 300 meter belok kanan lagi. 100 meter lagi. Wah, pegunungan lagi. Sawah lagi. Nih, belok kanan kita. Jalan tikus ya guys, buat motor doang nih, kalau buat mobil nggak bisa. Kasih pemandangan lagi guys lo sini ya. Pemandangannya
Jalanannya sedikit berlubang. Ini kita melewati turunannya curam banget ya guys. Sayang. Masih panjang nih perjalanan nih, masih ada setengah jam lagi kayaknya guys. Baterai gue juga udah mau habis, jadi gue hemat-hemat baterai. Jadi jalanan yang curam-curam. 200 meter belok kanan. Sini belok kanan ya, 400 meter belok kiri. Hei, kita masuk ke hutan-hutan lagi guys. Ini di gunung apa gue nggak tahu ya. Yang tahu bisa kasih tahu di kolom komentar guys. Ini gunung apa ya? Gue lewat di daerah mana ini? Ini gue dengerin Google Map aja dari tadi guys. Enak sih naik turun, cuman capek ngeremnya aja nih. Nih jarang dilewatin nih guys. Apa gue yang nggak tahu ya? Enak banget sih buat nongkrong nih, buat nyantai-nyantai di sini. Di hutan-hutan pinus ini. Panjang juga ya hutannya. Nah, ada bocil warlock sini naik Super Fit X bertiga. Wah, pemandangannya guys, hutan-hutan pinus. Ditemani matahari dari sudut kiri guys. Meluncur kita. Oh, matahari dari sebelah sana. Oh, Gunung Pancar. Kita lewat Gunung Pancar guys. Oh, tembusannya Gunung Pancar guys. Buat kalian yang nggak tahu Gunung Pancar tempat-tempat camping guys. Bisa berendam juga, kayak berendam air panas kayaknya ada juga di sini Gunung Pancar. Nah, ini kayaknya udah mau menuju jalan besar ya guys. Bocah nggak ada remnya guys. Wah, dia ngerem pakai sendal. Nah guys, tembusannya sini ya, jalan Jungleland. Ini banyak yang nongkrong nih di daerah sini. Bensin juga aman masih. Ntar kalau misalkan ada berhenti pom bensin yang enak, kita bisa ngisi.
Jadi ntar udah tinggal belok kiri lewat Jalan Raya Bogor lagi guys. Enak sih jalanannya ya sejauh ini. Minusnya adalah banyak jalan-jalan tikus kalau pakai Google Map. Tapi buat kalian yang udah tahu jalannya menuju ke tembusan Gunung Pancar ya, dari Puncak 2 bisa tembus ke Gunung Pancar. Cuman kalau buat malam, kalian kalau rame-rame lebih enak ya. Kalau cuma sendiri berdua motor, 3 motor tuh kayaknya kurang ya. Ya kalau kalian bisa atau berani lewat situ ya nggak apa-apa. Dan hati-hati di jalan, dan lampunya juga harus diperhatikan ya guys ya. Jangan sampai lewat jalur situ nanti malah lampunya nggak ada gitu kan, bahaya malah jadinya. Nah oke, cukup sekian dari vlog gua. Sampai ketemu di next trip selanjutnya. Mohon ditunggu video-videonya, karena gue juga nggak bisa tiap hari ngedit guys ya. Gue juga harus kerja guys. Sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. See you guys. Kalau kalian suka video ini, jangan lupa klik like. Kalau kalian ingin sharing apapun yang ada dari video ini, jangan lupa komen di bawah. Dan jangan lupa subscribe channel ini. Bantu gue mencapai 1000 subscriber, biar gue lebih semangat lagi bikin videonya. Sampai jumpa di konten-konten selanjutnya. See you guys!